sentir la traînée de la mort, effleurer mon visage d'un courant d'air glacé. Je ne sais que j'aime et vis qu'au moment précis où tout s'est cassé. Il y a une voix, je m'en écarte. S'il y avait une partie, j'ai brûlé mes cartes. Je ne joue plus, je n'attends pas, tu n'entends pas. Oh, t'es déjà mort au combat. Le microphone n'est qu'un prolongement de mon geste. Une suite instantanée du sabre qui fond sur sa proie. Sur sa pèse, lourd à l'approche de l'impact. Ça sonne tellement creux que l'on entend résonner les os qui craquent. Joueur d'échecs, prêt à passer sur l'échafaud. La mort ne me fait plus peur en tout cas. Pas de chair de poule sur ma peau. La robe noire me va si bien. D'un blafard, on revient sur la faux. Et dans la fosse, des tout pris pour leur repos. Des cités dortoirs jusqu'au dernier sommeil. Mes seuls outils sont restés la pioche et la pelle. Et la peine en guise de piqûre de rappel contre un calamier. Pendant que le feu chatouille vos orteils. Du cyclone, calme des odeurs de soufre. Dans l'œil du cyclope, la vérité est à bout de souffle. Mensonge pour le bien commun, juste un os pour les fils de chiens. L'égalité n'existe que dans les cendres, mais rien sur le chemin. La buée sort de ma bouche, les sangs se répandent dans la ruche. Les saints se mutilent, se rebellent, se mutinent pour gratter quelques places dans la queue, dans ton cul. Tu sens l'avenir. À la bonne heure, le croque-mort se réjouit à la simple idée de nous voir vomir. Souris quand t'as mal, ça fera joli sur la photo. Fais souffrir les autres à t'en perdre pour le bien de ton égo-révélation. Ton monde est le père, Noël n'existe pas. Condamné à vivre ici-bas, au milieu de ce combat. Fils des carnages, massacre, génocide et pogrom. J'ai l'impression d'être un virus, le ver au cœur du programme. Des cadavres en dilons sur la suite. De toute façon, il n'y aura pas de fuite.